Majalahh Tegal Karang Tumaritis. Aeh, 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 mana anak bapak Cepot Dawala Nalagareng mah? Coba suruh datang di hadapan orang tua, rasanya beda. Warasuti Ragen pada diri Kakang Semar di lebah ini sih. Reng, ada apa Kang Udel? Dipanggil sama bapak, Reng. Ada apa sih itu aki-aki, nggak boleh aja orang istirahat. Dipanggil orang tua mah jangan begitu, Reng. Bagus jelek juga kita masih enakan punya orang tua, Reng. Kot aya naon Dawala? Ke dia sia disaur ojong bapak, ulah cicing wae. Duh ilah, aya bejakeun bapak bejakeun. Lembur singkur sisi gunung Bu Haji Asmar Desa Garang Bu Haji Asmar Cibento Kemaritis. Udah dibilangin anak-anak bapak man. Desa Garang Pak Haji Asmar anu mama Desa Karang Tumaritis. Channel YouTube Kembang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Abdi Cepot aya naon kitu abah? Diuk heula jang diuk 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 diuk. Desa Karang Barumi Tumaritis. Barumi hada. Waduh muka Barumi diserang Pak Haji Asmar anu mama anu anu patuh Barumi deui anu bagus Desa Karang Barumi diserang Pak Haji Asmar Tumaritis. Ada apa ya? Duduk dulu, jangan duduk duduk. Banyak hal yang ingin bapak sampaikan di hadapan anak-anak bapak. Bro, how are you bro? Baik, Presiden. Oke, thank you. Songong. Sorry, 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 sorry. Kumaha cek Mang Acep teh? Cepat udil geuning mah Barumi Cepat udil malah keren. Barumih ibu rumih ada. Putra Semar diserangan apa mah Kita mau hiburan dong lah. Dong, kita mau hiburan. Maaf ya Pak. G, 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 G. Didinya riung mupulung. Bandar hayam banter getol Putra Semar, Putra Semar adalah men Satya. Benar, hidup mah enakan dicampur sama hiburannya mah. Mikirin kaya, mikirin kesusah mah moal ada habisnya. Hidup mah kita bawa santai aja, kita bawa enjoy ya man. Pak, ada apa sih, Pak? Emang Bapak jadi itu ngejual yang di belakang pos ronda? Emang anu siapa, goblok? Kali ngejual mah bisa. Di susungai ada remina bandar hayam di susoda pugu jauh. Bang Darmin Bandar Hayam. Di tiang da pugu angka genengan. Bang Mijoy Kelapa Dua nih, Bang Mijoy. Ada remin bandar hayam beter gebang kepayun deui. Bang Andar Belendung Bandar Ikan juga lagi nyaksi. Pak RT Ripin. Ayah Mimi itu bakal peti diserang para kritik anu bagus Pak kritik. Bukan jadi Pak kritik bentuk seberang anu bagus. Gede dioi lama waktu Pak kritik. Bang Sadi Cimuning ada. Aturan wilujeng sumbi. Bang Susah bukan tibang saari dua ari ieu mah. Hah? Bawaannya dengan gak semangat we, gak semangat rasanya hidup. Bawaannya lemas raja lemas, diajak nonton yang biasanya mau karang awang jadi gak semangat. Hah? Cuman gitu-gitu juga karena emang kita masih ada anak, masih ada beban ya mah. Anak bapak yang paling tua misi cepot yang pakai belangkon, yang kedua nalagareng, yang ketiga si Udel dan yang pakai kuncir. Masing-masing teh bawa ciri. Bagaimana keadaan anak bapak cepot sehat? Oh, duh ilah bapak, karena doa bapak abdi sehat, tekirang suatu apapun bapak. Kitu kayaan naon kitu bapak teh manggil murang kali. Ada halus juga nih cepot ini. Yang penting mah bapak mah ketemu aja sama anak, udah ngeliat anaknya udah girang. Gareng sehat ya, sehat bapak. Emang apa sih bapak pakai segala nanya-nanya sehat kayak orang baru kenal aja. Ih, Udel sehat Del. Benar kata si Gareng nih, aki-aki lain daripada biasanya nih romannya nih. Iya biasanya mah semangat, biasanya bilang sama anak-anak jangan lagi sifatnya kitanya miskin. Kalau soal hidup di alam dunia menyengkaya ke belum tentu bahagia, bahagia ketimbang kelihatannya aja, kata bapak begitu. Dijawab sama Gareng, lah bagaimana orang kaya kagak bahagia? Kata dia, ih satu contoh katanya artis laki cakep, bini cakep, duit banyak, mobil mewah, ntar udah pada bercerai, ntar udah pada kena narkoba, tiap-tiap gitu ke hidupnya gak tenang. Tuh kata bapak begitu man. Sebab yang namanya bahagia bukan diukur pakai harta, bukan diukur pakai benda. Walaupun hidup semuanya teh kudu pakai harta, man. Tapi itu teh bukan ukuran bahagia. Hidup bisa bahagia kalau kita bersyukur pada pemberian yang maha kuasa. Tuh kalau kata guru ngaji kita teh, maka kalau kita hidup di alam dunia kita jangan lihat ke atas, lihatnya ke bawah. Dari apa sebab orang-orang mempunyai mobil, kita nggak punya mobil tapi alhamdulillah masih punya motor. Biar katanya kredit 16 tahun. Jadi mengambil sehari 1000. Orang kredit sama mertuanya selagi benar sama bininya terus tuh motor belum dicabut. Kita tibang punya motor, orang-orang mobilnya bagus, ah bagian alhamdulillah tuh tetangga kita tibang punya sepeda. Katanya punya sepeda alhamdulillah, gua mah masih punya sepeda, dia mah nggak punya peda-peda aja. Tuh. Katanya nggak punya sepeda, nggak punya motor, alhamdulillah gua mau biar nggak punya sepeda, nggak punya motor, kayak bini gua dua. Lah ada orang susah bininya dua ada. Ayo gue sih bininya gue. Tuh zaman sekarang yang namanya perempuan kadang-kadang nggak ngurus dia nggak punya badak, nggak ngurus dia punya bini. Kalau udah demen mau ayo aja terus. Bekakak ayam mau dimakan kucing, makanya kuliah juga. Eman yang disebut orang ketiga plaktor apa? Kondensor, radiator. Oh. Makanya kita kalau bisa mah berumah tangga jangan timbang karena resep ya mah. Kalau bisa mah berumah tangga bukannya timbang resep aja, karena sayang. Sebab yang namanya jodoh, umur, milik, rezeki, aturan yang kuasa. Seribu kali kita pengen punya laki yang kaya, kalau emang nasibnya kudunya miskin, mau diapain atuh? Nasib mah beda. Rezeki begitu juga, man. Seribu kali kita pengen kaya, pengen punya ini, punya itu, ya kalau emang milik kita kecil, mau diapain? Yang penting mah kita bersyukur pada Yang Maha. Siapa yang nyebut kue? Yang Maha Kuasa. Sini asal giliran nyebut kue ki kompak, kalau giliran nyanyi mah merungkut merungkut. Kerja semangat, neng, kerja semangat, usaha. Kita mah alhamdulillah iya, satu dua masa bulan masih ada yang manggil. Ini juga nanti kita tanggal 14 di Bojong Menteng, di rumah Haji Kenin nih, tanggal 18 di Cikuda, tanggal 22 di Bojong Sari. Alhamdulillah tanggal 29 aturan kita nabuh. PPKM lagi baik itu. PPKM nggak mau berhenti dari baik. Rasa gue mah nungguin adu penalti udah kayak bola. Lah iya, gara-gara COVID busrut hampir-hampir timbang kredit motor kayak gak kuat ya gitu mah. Alhamdulillah kita masih dikasih sehat. Gue semenjak COVID ini alhamdulillah rumah gue lega. Oh, berarti ngebangun mulu, rumah lu tambah lega sama lu. Alhamdulillah lega. Semenjak COVID. Dapur-dapur lega. Waduh, alhamdulillah tuh lu. Maksudnya dapur didandanin jadi lega. Nah, habis gua jualin semua nih, sisa kompor doang. Pantas kemarin ada yang nawarin tabung gas. Kalau gitu tabung gas lu kejual karena udah masak di kayu. Segitu ge alhamdulillah belum diusir sama bini lu. Masih boleh nempatin. Kayak sehat, kayak tukang baju harian tuh kayak mulu. Udah ah, nggak mau ngomongin ke situ, kesian jadi sama saudara. Anak yatim piatu. Ada apa, Pak? Ngomong-ngomong anak dikumpulin kayak gini, Bapak mau pecah warisan ini? Jadi emang itu yang di belakang pos ronda Bapak jual lagi? Anak mah biasa asal kumpul ke warisan aja, warisan yang diomongin. Emang punya tanah 20 desa. Nah, hidup di dunia tong boro sifatnya ajengan, tong boro sifatnya ustad. Ibu sinden juga bilang di dunia ngan saukur ngumbara, moal langgeng salamina. Di dunia tibang sekedar ngumbara, tibang sementara, lamanya menanti kita di tempat mati. Mati mah tong boro sifatnya yang miskin, yang kaya ge nggak ada yang dibawa. Tibang kain putih juga nggak ada pinggirnya, nggak ada jahitannya. Apa yang kita bangga-banggain dari banda kita, dari harta kita? Tibang punya bini cakep, tibang punya bini muda, kondangan ke tanggang tenggeng petang-tang peteng-teng, tibang punya NMAX boleh kredit, naruhnya ke orang-orang di pinggir, di tengah jalan. Itu tibang cobaan hidup di alam dunia. Anak mati medemoal ke bawah tibang gara-gara batian sama tetangga nggak pada akur. Udah buat apaan? Dunia mah nggak bakalan ke bawah mati. Jangan apek dan sebabnya namanya tetangga kita lebih daripada saudara kita. Sebab apa? Sakitnya diri kita, matinya diri kita, saudara mah belum tentu. Yang jauh, yang dekat mah udah ngerumung, udah bantuin duluan. Iya dah, iya dah, iya dah. Ada apa, Pak, ngomong-ngomong begini? Ibu sampean waras sutiragen udah seminggu ini kayaknya ngeliat orang tua tenggar resep, kayaknya ke orang tua dengan benci aja, benci kelihatan orang mah kalau lagi benci. Ya anu pak, perempuan masal benci sama laki juga. Bapak punya bini masih muda, cakep ongkoh, bapak udah aki-aki, jangan-jangan bapak udah gak kuat nanjat ini. Sebab yang namanya kesukaan mah boro-boro sifatnya lelaki pak, perempuan ya kalau kebangetan gak dikasih makan dia pergi. Jangan-jangan aki-aki udah nekuk ini deh. Apanya kamu Del? Lah aja punuknya yang nekuk. Bukan punuknya tolol, mah kalau diomongin jadi nggak buru-buru ngerti sih. Sebab yang namanya kesukaan mah nggak lelaki nggak perempuan mah. Cuman bedanya kalau lelaki mah berada geruduk, kalau udah suka ke perempuan teh orang lewat pantat orang lah dicolek, cengar cengir. Kalau lelaki mah, kalau perempuan mah beda. Kalau dia resep sama lelaki timbang pendang pending. Cuman ada cirinya perempuan mah kalau lagi pengen asal tidurnya kencing mulu ya udah dah, jangan pakai ditanya lagi dah, dia habis kencing selengkat aja terus. Ya kalau dia lagi pengen, kalau kencing mulu kencing manis udah rengah, jangan diterusin ah. Gitu aya naon bapak beja be ka anak. Tadi bapak bilang ibu sampean udah seminggu ini kayaknya ke orang tua teh benci. Yang biasanya pagi-pagi udah ada kopi ini mah enggak. Yang biasanya ke orang tua gak ngasih apa-apa, ngasih senyum, ini mengan cemberut teh cemberut. Ayeuna mah kieu abah bebeja be atuh bapak ka ibu warasutiragen aya naon kitu. Ya yang bagus mah bapak bilang sama emak, ya sebab soal kemauan mah apa jangan lagi sifatnya anak ke orang tua ke anak ya, kalau udah sama-sama gede mah kemauannya beda. Ya benar kata si Gareng, benar kata si Cepot pak, panggil aja udah emaknya, tanyain langsung. Istri kakang warasutiragen nyai, si cantik, si montok, si denok, coba kemari dulu nyai, kakang butuh pendapat daripada nyai. Tuh dia mah kalau nyebut bini begitu loh, nyai nyebutnya ge sayang, jangan kayak lu mah mentang-mentang punya bini hitam, keling kemari ling, mentang-mentang bininya hitam nyebutnya keling. Ada lagi tukang kenong masih Agus, orang bininya jenong nong, seduin gua kopi nong, ya mana mesranya. Aduh ampun kakang Semar, ada apa kakang? Coba kemari dulu nyai. Enggak atuh kakang hampuraden. Mundur dulu pak, mundur, mundur, mundur. Datang adem. Ada apa kakang? Datang datang adem. Selendra salin sumawa, salin sumawa. Untung ketemu mau berhenti. Hampir-hampir kagak berhenti itu lebay. Udah diam diam diam, yang lain mah gak ada yang tahu. Ada apa, Kakak? Jadi begini, Nyi, nggak biasa-biasanya Nyai teh sama diri Kakang, kayak Kakang ada kesalahan, kayak ada persoalan ini di rumah tangga kita. Yang namanya rumah tangga mah, Nyai, bagus jelek, ah, umpama bini ada kemau ke laki, nyebut bilang sama laki atau bisa dipenuhin, dikabulin. Kagak bisa ya murun ketahuan kali, nanti bisa usaha. Laki juga kalau misalnya ada kekurangan bini, jangan diomongin di mana-mana. Ngomong aja sama bini kita, apa bini kita kurang dandan, apa kurang rapi, apa kurang wangi, apa kurang apa, jangan ngomonginnya di mana-mana. Udah bagus jelek itu teh emang bini kita. Nah, sekarang Kakang mau nanya pada diri si Nyai, kira-kira ada persoalan apa, ada kekurangan apa Kakang pada diri Nyai? Kalau emang susah mah habis, bagaimana, emang udah takdir kali kita hidup emang kudu tibang segini adanya. Pengen Kakang juga nyenangin bini, ngasih ke bini, kalau bisa mah bukannya tibang kuping aja, bukan tibang leher aja, kaki juga kalau bisa mah biar ada emasnya. Habis bagaimana tuh? Ya ngomong aja, Mak, ngomong ngomong aja, Bu, terus terang aja. Apa bapak jelek, apa bapak ngampleh kali? Dia mah pereh. Jadi sebenarnya begini, Kang, jangan lagi sifatnya diri Kakang, saya juga sendiri nggak tahu. Biasanya saya sayang sama Kakang, ini teh benci aja sama Kakang. Ya bukan soal susah, bukan soal hidup sengsara, sebab bukan tibang sehari dua hari, sebulan 2 bulan, setahun 2 tahun lama saya hidup di bawah sengsara pada diri Kakak. Tapi saya mau ngomong, saya takut pada diri Kakak. Ngomong apa nih? Saya teh pengen dipulangin sama Kakak, saya pengen diceraiin, saya teh pengen jadi janda. Banyak nonton, pengen janda. Dagang kopi kali dia, Wak. Ibu Warasuti Ragen, Wak, paling dia andal-andalan yang mau dagang kopi demi ini. Orang banyak tontonan kan, ya gitunya mah wajar. Kalipun Ibu Warasuti Ragen pengen gak bener sama bapak juga wajar kalau kata saya mah. Dari apa sebab? Pertama, atau Ibu Warasuti Ragen mah emang muda, kedua cakep, ketiga anak raja. Biar kayak gitu juga mah. Coba anak raja yang biasanya tidur bantalnya gempuk, tidurnya juga di spring bed, ini mau bantalnya batu, sarapnya gamen, kerasa kresek kerasa kresek, nggak ada kala jengking gitu bagus. Bukan soal ke situ, Kang Udel. Biasanya perempuan masalah ngajakin bercerai duluan ya udah ada temenannya, ini udah ada arah-arahannya nih, udah ada janji. Ntar kalau dia nggak bener terus dia kawin namanya ngono. Saya mau udah ketebak, udah pantas sekarang mah ibu yang biasanya nggak punya HP kayak sekarang mah punya HP. Bangun tidur nyolek HP, bangun tidur mencet HP, Duh, mun bisa mah ulah ibu karunya ka abah. Mun abah ditinggalkan mah kumaha kaayaan ya teh Tegal Karang Tumaritis. Goreng hade geus abah kurang eta teh minangkani. Sunda lu mah selalu diminangkani, dia kesana minangkatuh. Begini, kalau emang bener niat si Nyai pengen ke bener sama kakak, gak jadi soal. Kali emang jodoh kita sampai di sini, cuman kalau bisa mah jangan hari ini juga kita berumah tangga udahan. Maksud kakak? Pikirin dulu dah sehari dua hari seminggu lamanya mah. Jangan apa nanti kejadian kita udah pada misah, udah pada sehari gegembol, ntar balik lagi malu sama tetangga. Karena Nyai lagi gak suka sama diri kakak, gak apa-apa, nenang-nenangin dulu kalau kata si Pulung teh. Ya cuman rasanya saya udah gak sanggup kakak, tapi kalau emang kemau kakak begitu, saya minta tempo 3 hari. 3 hari saya berpunya pikiran masih kayak gini juga, maafin saya mau balik, saya nggak sanggup hidup rumah tangga pada kakang Semar. Kakak ngenes ini, mana banyak yang kriaan, mana emak pulang ya punya lakinya miskin, baju satu kering di badan. Oh. Orang tua bukan lagi senang goblok. Ampura diri kaulah kakang, ampura. Pantes kegembol aja dari tadi. Sambil menunggu Warasuti Ragen yang minta diserahkan pada Ki Lurah Semar Badranaya. Kebetulan dari negara Astinapurwa nyatanya Dursasana juga suka pada Warasuti Ragen, sampai Dursasana bersama para Kurawa yang dipimpin langsung pada Wikudarona. Ajau mat Wikudarona guru besar Kurawa Mahampura mohon menghadap di hadapan Semar. Ada orang Astina Pak Wikudarona. Kali dia bisa ngebantu ini teh persoalan. Suruh masuk, suruh masuk, masuk, juragan masuk, masuk. Saya lihat dulu keluar Pak. Makin serat mau suci, sakira bagus, yakin serat mau suci. Kumaha ya teh Pak, biarin suruh masuk dulu, suruh masuk. Sing kurang aja dihiji, Pak RT sakira deui, jasa sama sing saati. Kurang aja dihiji. Banyak rombongannya Pak, biarin dia mundur dulu. Pak RT sakir anu mama. Pak RT sakir Cinyosok. Temenggung Pak RT sakir Cinyosok dikasenian. Barata sakira deui pamelakan kana nyata. Apa kabar, Mak? Baik, juragan Wiku. Duduk, duduk, Del. Baik, Wiku Darono, duduk. Hoyong diserangan Pak Dul Burangkeng anu mana panasib anu bager panaramah Ciledug. Melepas lidang dosa Padul Burangkeng di pemulukeun diserangan pasir Ciledug panarmah Ciledug anu mana. Mar, apa kabar, Mar? Baik, juragan, duduk, duduk, duduk. Diserangan parwene di Cijengkol anu mana panarmah Ciledug kapayun heula. Pasani Cimuning ada. Ulah jang-jang teuing Padul Burangkeng deui urang kuduli di dunya urang ngumpul Padul Burangkeng deui hamolang geus. Padul Burangkeng diserangan panasib ulah jang-jang tiap panasib Burangkeng panarmah Burangkeng panarmah Ciledug deui lamina saminggu abdi mah setia Ibu Saroh Ibu Sebul Hajat diserangan Pak Bapak Sebul Ibu Hajat Saroh, Pak Umar, Saibul Hajat. Gulang guling panasib Burangkeng Padul Burangkeng deui tiris saya Nuhun sapan Ibu Saroh Ibu Sebul Hajat Ibu Saroh anu mana diserangan Pomara Sebul Hajat hati ratu tutunggulan diserang Padul Burangkeng emang batu pepacangan Padul deui nanya sadaya saberalaman Ibu Saroh anu mana Ibu Saroh Pak Umar Ibu Saroh mau kaulan katanya. Ibu Saroh deui ulah jong-jong teuing panasib Burangkeng deui urang kuduli diserang Padul deui di dunya. Channel YouTube Kembang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Deui Pak Upas Goler Mustika Jaya. Ibu Saroh anu mana aya nu ngarencangan Ibu Saroh Sebul Hajat anu mana bulang guling Ibu Saroh deui dan serangan hoyong diserangan Pak Umar Sebul Hajat beberapa anu mana Ibu Saroh deui Ibu Saroh kapayun Ibu Saroh anu mana hati ratu tutunggulan Ibu Saroh Ibu Sebul Hajat deui jadi. Ibu Eri, Ibu Sarah, Ibu Sekolah, ibunya Ramon Barat, Akan Bosanto, ada Bosanto yang ada musibah, gaya parencangan, gulang guling seorang ibu tanggal mustika, diri secara Bosanto yang punya mustika mana, boro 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 Bosanto. Jadi pinang basana mustika papacangan anu sirah jamu sadaya sami ngalaman anu sirah jamu diserangan papacangan bocana sada sedaya diserang permen di Cijongkol lain-lain ada orang permen di Cijongkol deui encang borong kita Anak musik ajaib. Lain-lain jadi diserang sing jambon kemana sing jambon kepayung helang diserang para ini jambon para ini diserang sing jambon. Pegang Kiai Mangku Prabu Ratu Gange Ratu Gindep Kiai Mangku Prabu Dep Kiai Mangku Prabu ya Mangku Prabu. Dan rasanya nggak biasa kedatangan tamu penggede segini banyak. Orang dulu menyebut pejabat ke penggede. Jauh dari negara Astina sampainya ini di Tegal Karang Tumaritis, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Coba bilang di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Syukur bagja kumayangan Ki Lurah Semar Badranaya. Rasa bangga Dewi Kudarona datang di Tegal Karang Tumaritis disambut pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jauh dari negara Astina, ini teh sebenarnya perintah Raja Astina. Mudah-mudahan Semar setuju, Semar nurut pada aturan Raja Astina. Semar pertama atuh datangnya di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya Wikudarona teh dalam rangka silaturahmi. Sebab dengan silaturahmi bakal menambah milik rezeki, nambahin umur kita supaya lebih